Axtan neɣ ṭṭhara n 23 warrac imecṭaḥ issemlal-d At Wasif n lwilaya n Tizi Uzzu ass n ssebt deg yiḍ ar yiwet n tmeɣra uɛeẓẓer s ccna d tameqqrant. I ubrid amezwaru i d-yella leqdic am wagi deg At Wasif, i d-thegga l'APW n Tizi Uzzu, tidukla Lxalat Iqeddcen neɣ Femmes Actives, axxam ilemẓiyen n At Wasif akked ṭṭebba n sbiṭar Muḥemmed Nadir n Tizi Uzzu. Nemlal-d ass lḥedd ṣṣbeḥ i sbiṭar asdawi n Tizi Uzzu, arrac-nni d-iruḥen ad sen-xetnen akk d twaculin-nsen d wid iqeddcen yid-sen, nesteqsa-d kra deg-sen, ad sen-id-nsel. Azul fell-awen. L'opération i tt-ixedmen l'APW de Tizi Ouzou, la Femme Active en collaboration avec la Maison du Jeune Wassif. Wa tt-ncekkeṛ, wa nceggeɛ azul d aḥmayan i Madame Aït Amar, i ɣ-d-ifasilitin akk la tâche bac ad nekcem. U lḥemdulillah, c'est la première fois di notre histoire, di la daïra Wassif, n'organise ccɣel icban wagi. Ncallah d ccɣel amerbuḥ aseɛdi, ay fa nerbeḥ merra, mkul aseggas ad s-nettɛawad bxir wa la xir. Warrac-agi ad asen-iniɣ mebruk, ncallah d irgazen uzekka, ncallah ad rebḥen f ṭṭhara-nsen, u d nitni l'avenir de l'Algérie. Acḥal yid-sen, acḥal? Nesɛa 23 n warrac. U nesɛa sebɛa, semḥ-iyi, on s'excuse, nesɛa 27, ttwakksen-aɣ sebɛa, ggran-aɣ-d, umbeɛd rran-aɣ-d tlata nniḍen, aql-aɣ newwi-d di 23 n warrac. Dakin yessi acu ur nekksen sebɛa-yagi? Non, di la daïra Wassif, c'est la commune Ayt Bumehdi, ur participi ara, uɣalen jebden iman-nsen, ruḥen wwin les enfants-nsen, nuɣal nrécupéri tlata, wiyaḍ-nni di lehna-nsen, nruḥ nesɛedda-tt normal. Igerdan akkin la commune merra n la daïra Wassif, la daïra Wassif merra. La daïra Wassif kamel igerdan-agi. Merci. D ayen ilhan i xedment teḥdayin-agi n At Wasif, d ayen ilhan i d-wwin. Nettsemmi-asent nnaǧaḥ, l'année prochaine di lehna daɣen ad xedment akter n wakka. U la famille akk rebḥen, warrac akk ferḥen. U ṣaḥa, mebruk ṭṭhara-nsen. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ten-ibarek Ṛebbi, ferḥen akk warrac. Ya Ṛebbi, ncallah d amerẓuq. Ya Ṛebbi, ncallah kul aseggas ad txeddmen akka. Ad t-id-xedmen akka. Tanemmirt. Ncallah. Ad cekkreɣ akk wigi d yawen-nni akk i ixedmen la fête-agi iḍehren. Ad cekkreɣ akk At Wasif, d yis-s Ayt Mḥidi Fatiḥa. Nettat i ɣ-yawnen aṭas, aṭas. Très bien. C'est tout, merci. Ad nernu kan ad d-nini, leqdic-agi yella-d ilmend n wass n 27 di Remḍan, ideg wulfent twaculin ssextanent i warrac-nsent deg-s. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. يعطيكم الصحة.